Hola, soy Martina y tengo 12 años. El verano pasado me tiré 3 largos meses en el pueblo de mi abuela, sin wifi ni datos. Pensé que me iba a aburrir un montón, pero entonces conocí a Guille. Un niño un poco raro, sí, pero ¿sabéis qué? Me enseñó a cazar ranas en el río. Si quieres disfrutar de las aventuras de Martina y Guille, La cazadora de ranas. El nuevo libro de Víctor Alfaro ya está a la venta en todas las librerías. Regálatelo estas Navidades.